Hello loite ho, tuni hin The Birth of a Nation kiti thusim hi ana sei kit u hite. A film kipat pat chun nupi khat in achapa gamlah a hin poison ahung phei honna a mi tampi atou a gamu hon in ahi, aumdan hi. Hiche lai mi tampi um ho chun Nat Turner kiti chapang pa chu phatthei boh dinga hi ana ngah u ahi. Nat Turner ahung pen a kipat na chun a-oh ma aboh thum aum in, hichea chun thempu pa chun ama hi mi phatah chule lamkai phatah hung hi ding ahi tin asei tai. Athusim hung kipat chun 1809 Southampton gam a mikang hon mivom ho ana theh nauva ana nuisat lai tah u chu ahi. Chujouvin Nat Turner toh mi natoh piji pa chapa Samuel chu akichem uvin ahile, akichep lai tah u chun Nat Turner in touna chunga lekha kikoi chu amu in, aman jong lekha kikoi chu ahin kichoi in, a in uva lhun lhun in asim in ahi. Hiche lai tah a chu mikang hon mivom ho hi lekha simsah louva soh a bou ana man u ahi. Ajing nikho in Nat Turner le aloi ho chu neh ding akichu uvin, vangset umtah in Nat Turner chu neh ding ana chang jou tapon ahi. Nat Turner pa chun achapa neh thei achan lou chu amu phat in apohnat behseh jeh in ajan jan in natoh lamkai Samuel pa te in a chun neh thei gu in achen ahile, ahung kile na a police mikang thum patrolling ana che nauva akisuto tauvin ahi. Hiche pettah chun Nat Turner pa chu akichat behseh jeh in police mikang ho khat chu ahin that in, kicha pumpum in insunga ahung lhailut in, thusoh ho chu a-inkote koma aseijin, ama jong kiselna thei mun khat a akisel tan ahi. Chujouvin police mikang ni chu Nat te in a ahung lhailut lhon in, apa chu ahol lhon in ahile, Nat anu chule api chun imacha soh lou tobang in thipchet in ana um lhon in ahi. Ajing nikho in Elizabeth kiti mikang numei khat in Nat Turner chu lekha asim thei ahi ahet jeh in lekha khat ape tai. Hiche lekha apeh chu ahile Bible ahi. Elizabeth in Nat Turner Bible apeh a asim a kona chun Nat Turner chu thempu neocha khat ahung hi in, mikang ho kikhopna jouse a thusei in ache jin ahi. Phat chomkhat jouvin Nat chu ahung golhang in, patchon lei a natoh pum in thusei a ache jin ahi. Nat Turner toh Samuel hin na atoh bom lhon ahin, hiche pettah chun police mikang ni Nat Turner pa hol teni chun apa chu ahung hol kit lhon in, chule natohna a kona jamdoh ding mivom mi ni jong chu namu lhon am tin adong in ahi. Nat chun na atoh jou jouvin tol a doli khat amu in ala kigon ahile, hiche doli neipa chun Nat chu mivom ahi jeh in athang thang in ana house in ahi. Nat le Samuel ahung kile lhon a chun lampi a mivom ho hi mikang hon soh dinga ana joh u amu lhon in ahi. Hiche lai chun Cherry kiti numei khat akimu in, Nat in Samuel koma, Cherry, hun ana tong ding kichoh in tin asei in ahile, Samuel jong anom in, chujouvin Samuel in, ken jong tua hi soh ding khat kangaichat ahi tin asei tai. Ajing jingkah in Cherry chu anatohna ding te in a ahung in, alhangpi a mivom ho hi natong soh a ana man u ahi. Cherry chu Nat in amu a konin hoi ahin sah in ahin deicha pan tan. Nikhat hi Cherry koma Nat ahung in pahcha ahung pe tai. Phat che dungjuijin Cherry le Nat kikah hin kilungsetna chu ahung sangseh jeh jeng tan ahi. Nat hi natong a ache konin api hi tobang milim tobang chu Cherry chu ape tan ahi. Chuni jan jan a chun Cherry chu Nat in alungset behseh in ahung in propose abol in ahel tan ahi. Ajing in Samuel te in a pasal khat ahung in Samuel koma hiti hin asei tai. Ithil joh ho hi khatcha lhah lou jeh in natong a inei soh ho lhalo chu themkhat nakat ding ahi tin asei tai. Chujouvin Samuel te in a ahung pa chun Nat chu Raymond te in a thusei a hung dingin jong asei be in ahi. Ajing jing in Samuel le Nat chu Raymond te in langa ahung phei lhon in ahung lhon a Bible ahin sim chu ahile, soh ho hi alamkai ho thu angai ding ahi tin, amani lamkai phatah ahina chu lamkai phamo tah a kisoh lhon tai. Mikang hon mivom ho vetda chunga hin Nat hin imacha lunggel kikhelna ana nei pon, hiche sanga chun mikang ho langa apangin mivom ho chu soh a man ding ti hin lunggel ana nei nalai in ahi. Pathen thu ho le taona ho chu ahin man chai chai in ahung doh in ahile, in maiya mikang khat in mivom khat uicha tobanga angonga khao ahin khia ahin kei chu amu in ama jong alungnom mo lheh jeng tai. Ned hi mun chom chom a Pathen thu a sei a ache jin nikhat hi lampi a mivom ni hi mikang ni hin melse tah a ana dei eng hon chu amu in, hiche lai mikang teni chun mivom teni chu gancha ho in kinehsah tabang in amu hon a adah dah hon a ape in, hiche chu Ned in amu phat in ama jong alungnom mo lheh jeng tai. Chujouvin Ned jong lungnom mo tah in mivom ho soh ho lah chun Pathen thu ahin sei tai. Mikang hon mivom ho abolnau chu apohnat behseh jeh in mivom soh ho koma chun eihon jong ibola mikang ho umchan hi imo vet diu ham, eiho jong kilungtoh tah a ipan diu, gal isat diu, thakhat a iumbomna thei diuva ium isei diu, isat diu ahi tin asei tai. Alangkhat langa Jerry koma police mikang mi thum ho chu ahung uvin, ID nanem, document nanem tin ahung dong uvin ahile Jerry chun aneilou phat chun Jerry chu melse tah le vetda umtah in ana vo uvin ahi. Ned in ajinu Jerry kisuhkhahna thu ho chu ajah phat in in a kinochal in ahung kilen ahin, ajinu umchan chu aven apohnat behseh jeh chun mikang ho umchan hi kimo vet ponte, aphu kalah ding ahi tin ahung kigel lha tai. Jan khat Samuel te inko le anatoh bompi hon bu aneh khom nauva hin mikang ho khat in numei khat chu lupbompi ding tin ana gel in pha ana sah in, chujou chun hiche nu jipa chun Ned koma neihung kithopi in atile mivom hon tha ana neilou jeh u chun athusei ho chu ana kana tapoi. Nikhat mikang ho khat Ned koma kahinkho hi chonsetna dim e tin baptize bol dingin ahung in ahi. Chujou jou chun aloipa le mi thum ho chun mivom ho hin Pathen jong het ngai poi, mikang ho hin ahet le apha tai tin asei uvin ahile Ned jong chu ada kon bat tai. Hitia aloipa Samuel ho le mi thum hon asei chu angailou phat in saja punishment lentah khat ana peuvin ahi. Ned ahin lhadoh jou jou chun mi khat in Pathen thu sei dingin ahung kouvin ahile Samuel chu ana nom pon, farm a na kitoh thim thim in tin asei tai. Nikhat nini jouvin Ned jong patchon lei a na ahin tong pan kit tan, vangset umtah in hetman lou kah in api chu ahung thi tai. Api dinga taona aman laitah chun chamlhat galsatna ding lekha khat ahin mudoh e. Ned in Bible chang asim chai chai chun aloipa Hank akoma akouvin thingnoi mi a jao dingin atem tai. Chuin Hank koma ijat mi ho tamna thei chan in hin khomto in chamlhat gal ibol diu ahitai tin asei e. Chujouvin mi tampi ahung kisukhom uvin plan ahin gong tauvin, meithal inei lou u ahin, ineina diuva Jerusalem a iche diu ahi tin. Phat chomkhat jouvin hitia galsat diu chu Ned in ajinu le a inkote koma chun ahung dongin ahile amaho jong chun pha ana sah tauvin ahi. Amaho galsat chu ahung kipan in Samuel room a Ned ahung lut in pam langa ama kikou dan in aw khat aja in, chuin Ned in heicha kichai jin Samuel chu tha ding ago in pam langa ahin kaidoh in mi jouse chun Samuel chu ana that tauvin ahi. Samuel atha jou jou u chun Ned in ajat chan bompi ho chu atilkhouvin, hitia mi tampi um uva akihounau plan jouse chu amaho lah a chapang phalou khat in mikang ho koma ana thimsei doh tan ahi. Chujouvin chapangpa umna langa chun Ned le mi ho chu ahung uvin ahile hetman lou kah in meithal ahung kikap in, aumdan hi hiche lai muna chu police mikang ho hi ana um ahitai. Amaho hin manchah, lhomchah, tucha, chempong, heicha kiti ho ana nei jeh u hin amaho hi anungchon tauvin ahi. Ajing jingkah chun Ned in ajat chan bompi ho koma chu atilkhou kit in Jerusalem langa galmanchah kilah le mi kisatpi dingin ahung tauve. Chapangpan ana thimsei doh jeh chun mikang sepai ho jong chu kigongsan ana um uvin ajonan gal chu ahung kipan tai. Gal abol laitah u chun hetman lou kah in mikang hon meithal ahin kap uvin ahile mi jouse ana thi in Ned bou ana sohcha tan ahi. Hiche thilsoh jou chun mivom mi soh a panga gal a panglou ho chu hiche ho tobang gal hi ahung um kit louna dingin natohpi ho sese chun mivom ho sese chu ana that tauvin ahi. Chujou chun Ned in chena ding lam ahet lou phat in achaina a dingin ajinu Jerry chu ahung kimupin, Jerry in kei jong mikang kisodei tai tin, chujouvin Ned jong akisurrender tan ahile mi jousen Ned chu thisan soh louvin ana va tauvin ahi. Hiche jou jou a chun mikang hon Ned chu khailih dingin ahin pui tauvin ahi. Chupettah in chapangpa mi plan jouse ana seidoh pa chu akisih akimu in, khonung in ama jong mivom ho chamlhat galsatna dingin thingnoi mi lamkai khat in ana pang tan ahi. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tan ahi. Thusim isei sung uva seikhel seival um ahile kingaidam u hite. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.